Buenos días a todos. Hoy en este vídeo vamos a presentar otra hierba medicinal correspondiente al sistema respiratorio y concretamente para el tratamiento de la tos seca. Estamos hablando del Verbascum taxus, conocido como gordolobo. Es mucho más que una planta medicinal. Es una especie que impone con su altura, seduce con sus flores amarillas y sorprende con su historia. Os voy a compartir una imagen del gordolobo. Aquí la tenéis. Como veis, tiene forma de candelabro. También por eso se le llama candelaria, debido pues a su forma, ¿no? Como podéis observar. Lo vais a ver mucho en los campos, es muy común. Y veis la forma que tiene. También veis otras plantas que son similares, pero no tienen esa forma, sino que tienen forma alargada. Y también son gordolobos. Bien, el gordolobo es una planta, como habéis visto, que tiene flores amarillas. También se llama verbasco, candelaria, orejas de lobo, hierba del paño, frigaplatos, matapeces. Una planta con más áreas que un espía. Es de la familia Scrofularaceae. El género y la especie, el género es Verbascum y la especie es Taxus L. Acordaos que L. dije en el vídeo anterior que era por Linneo, que fue quien la clasificó. Es una planta bienal o perenne de tallo alto y erguido, con hojas grandes, vellosas y flores amarillas agrupadas en espigas. La flor y la hoja se utilizan medicinalmente, reconocidas por sus propiedades calmantes y expectorantes. El hábitat natural se encuentra en terrenos secos, bordes de caminos, praderas y baldíos. Baldíos son zonas sin cultivar, sobre todo en Europa, Asia y América del Norte. Es tan resistente que crece donde otras plantas se rinden. Esta planta bienal puede alcanzar hasta 2 metros de altura, con hojas grandes, suaves, peludas, que parecen terciopelo vegetal. Os voy a mostrar una imagen más cercana para que veáis la textura. Aquí la tenéis. Como podéis observar, es una planta muy bonita, vista de cerca. Su fruto es una cápsula ovoide con cientos de semillas diminutas, lo que permite colonizar terrenos difíciles con facilidad. También es una planta muy polinizada. Aquí vamos a poder ver una abeja polinizando, ahí lo tenéis, porque es muy atractiva para los insectos. En cuanto a las curiosidades históricas y culturales, bueno, el Verbascum taxus es conocida desde la antigüedad por su uso en afecciones respiratorias y su presencia en la medicina tradicional es tan antigua como la propia fitoterapia. Las legiones romanas la llevaron a Inglaterra como planta ornamental y de allí cruzó el Atlántico. Fue una especie viajera antes que existieran los pasaportes. Los nativos americanos la usaban en infusiones contra la tos, en cataplasmas para heridas e incluso la incluían en mezclas para fumar durante rituales. Ellos pensaban que limpiaban los pulmones. Aunque esta práctica es parte de la tradición, hoy día yo no recomiendo fumarla como tratamiento,
ya que no cuenta con respaldo científico suficiente y puede implicar riesgos para la salud respiratoria. Recordad esto. Fue mencionada por médicos tradicionales y herbarios europeos desde el Renacimiento, valorándola especialmente por su acción demulcente en la garganta. Es decir, demulcente significa suavizante, que protege las mucosas. En la medicina tradicional china se empleaban para tratar diarrea y disentería, lo que demuestra su versatilidad, más allá del sistema respiratorio. En la antigua Grecia se creía que protegía a los viajeros de los lobos, de ahí su nombre popular en español, gordolobo, una planta guardaespaldas. Su nombre verbascum proviene del latín barbascum, las dos con B, que significa barba, en referencia a la pelusa que recubre sus hojas, una planta con barba, aunque comúnmente llamada gordolobo por su aspecto robusto y sus hojas peludas. Su nombre científico fue establecido, como ya he dicho antes, por Carl Linnaeus en 1753, en su obra Species Plantarum. Es una planta con acción demulcente. Ya he dicho que demulcente es un término médico que se refiere a una sustancia que protege y suaviza las mucosas irritadas, como las de la garganta, el estómago o los intestinos. Actúa formando una capa viscosa que alivia la inflamación y el malestar local. Hay otros ejemplos de plantas comunes demulcentes naturales, como la miel, que es probablemente el demulcente más conocido, con propiedades calmantes y nutritivas, la pectina, extraída de frutas como la manzana, usada para proteger el tracto digestivo, la goma arábica y el tragacanto, utilizadas en jarabes y preparados farmacéuticos. Almidón y clara de huevo también tienen efectos demulcentes cuando se administran en solución. En el caso del Verbascum thapsus, se considera demulcente porque sus mucílagos que contiene ayudan a calmar la irritación de las vías respiratorias, especialmente en casos de tos seca o faringitis. Los mucílagos son sustancias vegetales gelatinosas que calman y protegen. El epíteto thapsus, esto poco lo conocen, proviene de una ciudad histórica del norte de África, en lo que hoy es Túnez. Allí en el año 46 a.C., Julio César libró una batalla decisiva contra Metelo, Escipión, y el rey númida Juba I, consolidando su poder en África. Thapsus fue una colonia romana, obispado cristiano y punto clave en rutas comerciales. Así que cuando hablamos del Verbascum thapsus, no solo nos referimos a una planta medicinal, sino a una especie con nombre de guerra, comercio y espiritualidad. Una planta con pasado imperial. Hay más curiosidades históricas. Existen más de 200 especies de Verbascum en todo el mundo, algunas con flores rosadas, blancas o púrpuras. No todo es amarillo en el mundo del gordolobo. Las hojas pilosas tienen una función hidráulica natural. Canalizan el agua de lluvia desde las hojas superiores hasta las inferiores y de ahí a las raíces. Una planta con sistema de riego incorporado, podríamos decir. Su pelusa actúa como defensa natural, protege contra los insectos y ayuda a retener la humedad en climas secos. Es como si llevara un abrigo protector. Se autosiembra fácilmente, lo que la convierte en una especie ideal para jardines silvestres y de bajo mantenimiento. Es una planta que se reproduce sin pedir permiso. Como os he dicho al principio, se encuentra por doquier. La encontraréis en el campo muy fácilmente. Atrae a polinizadores como abejas y mariposas, enriqueciendo el ecosistema del jardín. Es un imán ecológico. El aceite de gordolobo se usa en aromaterapia por sus efectos calmantes. No solo cuida los pulmones, también relaja la mente. En algunos lugares se le llama hierba del parto, por su uso tradicional en facilitar el alumbramiento,
aunque este uso no está respaldado por evidencia moderna, es parte del folclore botánico. En jardinería se valora por su estructura vertical y su resistencia, ideal para jardines secos y biodiversos. Fue mencionada por médicos tradicionales herbarios europeos desde el Renacimiento. Aunque comúnmente se llama gordolobo por su aspecto robusto y hojas peludas, su nombre científico ya hemos dicho que fue establecido por Linnaeus en 1753. Los principios activos, pues contiene flavonoides, como luteolina y apigenina, con efecto antiinflamatorio y antioxidante. Contiene iridoides y glucósidos fenólicos, como acubósido y verbacósido, que son los responsables de efectos calmantes y antiinflamatorios en mucosas respiratorias, según estudios como el PubMed, que abajo lo dejaré en la descripción. Contiene mucílagos, que cubren y protegen la mucosa, ofreciendo efectos de emulsiente y calmante en la garganta y vías respiratorias. Los usos clínicos aprobados por la EMA, Agencia Europea del Medicamento, la parte que se usa son las flores, flos en latín, y las hojas secas, folium en latín. Indicaciones oficiales: para el alivio de los síntomas de tos seca e irritativa, relacionado con resfriados y afecciones respiratorias ligeras. Como hemos dicho ya varias veces, tiene acción emulsiente y suavizante para la garganta inflamada y vías respiratorias superiores. El uso tradicional reconocido es para facilitar la expectoración en catarros respiratorios leves. Contraindicaciones y advertencias. Como siempre, todos los productos, tanto farmacéuticos como complementos naturales, los pueden tener. En este caso, no administrar en caso de alergia conocida al verbascum o plantas relacionadas. Hay que tener precaución en niños menores de 12 años, embarazo y lactancia sin supervisión médica, y no superar las dosis recomendadas. Y ahora, a continuación, las diré. Interacciones. No se reportan interacciones farmacológicas significativas, pero siempre informar a tu médico. En el contexto legal, es un producto fitoterapéutico, con monografía oficial en SCOP y EMA, regulado por la Unión Europea para su uso tradicional seguro y eficaz. Las dosis, preparación y administración práctica. En infusión, de 1,5 a 2 gramos de flores u hojas secas en 150 a 250 mililitros de agua hirviendo. Se infusiona por 10 a 15 minutos, se cuela y se bebe. Se pueden tomar 1 a 2 tazas al día, preferentemente después de las comidas para mejor tolerancia. También se puede administrar en forma de extractos líquidos, también llamados tinturas o tinturas madre. Son extractos estandarizados, por ejemplo, 1:1, gramos mililitro concentrado. La dosis habitual es 1 mililitro, que suele ser de 20 a 25 gotas, mezclado con agua, de 2 a 3 veces al día según la indicación del producto que viene en el envase, como siempre. También existen jarabes disponibles en algunos preparados comerciales y hay que respetar las dosis indicadas. Durante el tratamiento, para tos leve o irritativa, de 5 a 7 días. En afecciones persistentes o graves, siempre el uso debe ser bajo supervisión médica. Hay que mantenerlo en lugar seco y fresco, protegido de la luz y, por supuesto, no usar tras la fecha de caducidad. En cuanto a sinergias y combinaciones avaladas, pues la sinergia se ha demostrado que tiene un aval científico con plantas como Thymus vulgaris, que es el tomillo, o Altaea officinalis, que es el malvavisco. Todas las plantas que llevan oficinales detrás significa que son medicinales. Es una combinación tradicional, tanto con el tomillo como con el malvavisco,
y está avalada para potenciar el efecto expectorante y calmante en tos e irritaciones. También os dejo el estudio del PubMed que respalda pues esta combinación. Estas sinergias potencian el efecto del alivio de la tos seca y mejoran la comodidad respiratoria sin incrementar efectos adversos. Se recomienda combinar solo con productos certificados y bajo indicación profesional. Bien, para los que estéis interesados en profundizar más sobre esta planta, en la descripción os dejo la bibliografía que he utilizado para hacer el vídeo. Es decir, monográficos de la EMA, 3 estudios del PubMed, PMC, etcétera, y otros estudios. Esperamos que te haya gustado este formato que une historia, ciencia y práctica de forma clara y rigurosa. ¿Conocías esta planta? ¿La has usado alguna vez? Cuéntamelo en los comentarios. No olvides suscribirte, darle a la campanita y regálanos un like para que podamos seguir ofreciéndote más contenido de calidad sobre plantas medicinales. Comparte este contenido con quien pueda beneficiarse de esta información y escríbenos cómo podemos seguir mejorando para ti. Hasta aquí el vídeo de hoy. Suscríbete y si te ha gustado, danos el like, activa la campanita, te acompañaremos en este viaje hacia una salud natural, científica y transparente. Y recuerda, tu salud comienza con plantas y ciencia. Muchas gracias por tu atención y hasta el próximo vídeo.